Tsis dim, ua movie thiab. Pw kom zej os. Muab choj kauv hlo rau lawm. Kauv hlo, kauv hlo rau. Tig lees kauv hlo rau, koj ib yam li koj muab txhais kib tawj tuaj khaum yeej ua hov no zoo nkaus ib yam li. Kuv xav mas kauv nkaus no no ni. Kauv nkaus ne, kauv nkaus choj ne, kauv nkaus ne. Kauv nkaus taub hau. Los tig kiag tom no, tig kiag tom no yog li. Koj khwb rwg mas kwv li, koj khwb rwg koj. Tsis ua cas li, peb pom. Peb pom, tsis ua cas li. Koj txawj kuv twb quaj hauv tsuag. Kwv li koj, muab kib tawj khaum rau kwv li, khaum rau. Hais tiag tiag. Koj cov pam. Ib ob peb. Tuaj tsis yog li es. Tuaj kav sau xwb. Tuaj kav sau xwb. Cia, cia. Tso tus poj niam tau tau. Yuav tau. Yog li, koj tso tus poj niam tau tod ne. Kuv sim ib yam ne. Siav, poj niam tau yog. Kom tus tib tsheej thaij kiag neb qhib pam no. Pw, pw, koj, yog koj ces vais kws sib tshooj ces tsis kam thaij kws txiv neej ib plag thaij qhov kws yog, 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 ces qhov kws sib kauv koj ces meb ob tug txiv neej xwb, meb ob tug txiv neej meb tshooj tag tag. Txiv neej caij hlo sau na. Txiv neej caij hlo sau na. Ob tug txiv neej, ob tug txiv neej, tus koj tuaj kiag sab hauv yawg tuaj sab saud. Twb muab cov pam hauv pom ne. Ces ob tug txiv neej na. Txhob tsam lwj dej pluam. Koj mus kiag. Yog li tuaj saud. Ua tham pw. Ua txaj lawm peb txaj lus os. Thaij pom yawg saud xwb. Li ko na, ib pliag koj muab pam kauv los, ib ob.